Tere tulemast veebiseminarile Kvaliteetsed e-tunningu projektid. Kuidas on, kas ma olen kuuldel? Ingrid ütleb, et jah, et on kostab, et ma loodan siis teised kuulevad ka. Ja see on meie esimene, nõnda öelda, ametlik e-tunningu seminar e-tunning live keskkonnas. Et vaatame siis, kuidas meil selle keskkonnaga täna läheb. Ma nägin muidugi, et Elena on käe tõstnud, et kas Elenal on mure või võime alustada. Võib siia chatti kirjutada. Meie webiseminar täna siis räägib kvaliteetsetest e-tunningu projektidest. Ja mida me siis siin vaatama hakkame? Et me teeme sellise väikese ülevaate üldse kvaliteedi nõuetest ning ma proovin teile edasi anda oma muljeid selle aastasest Euroopa projektide hindamisest ning kommenteerida neid häid projekte. Ma nüüd muidugi vabandan siin vahepeal käib meie kooli kell ka, aga vast see väga ei häiri. Kvaliteedi peale mõeldes, siis tuleb alati mõelda ka meie kvaliteedi nõuete. Юля, я тут сегодня же у меня этот вебисеминар. Я никак не могу подключить микрофон. У меня тут есть так, сейчас песню, помоги мне, пожалуйста. Как бы Nii. Ja ma olen pannud siia ka ühe väikese lingi, et selle lingi kaudu te saate seda esitlust ka ise vaadata. Ning vajadusel ka neid linke siis saab esitusest pärast avada. Ütlen ka kohe, et kuigi tahaks väga näidata ka nende projektide keskkondi seest, siis ei julge täna hästi teha, sest et ei ole tulnud meil katsetamisel välja oma selle ekraani jagamine. See võtab nii kaua aega, et me jätame selle vahele, aga te saate ise neid linke siis avada. No kõik me tegelikult teame, missugune üks hea projekt on ja projekti tasub koolis teha see siis, kui ta tõesti sobib meie õppetöösse. Et ta on selline töö, mis paneb õppijaid õppima, millel on alati mingisugune eluline ja praktiline väljund, et ei ole projekt projekti pärast. Seal tuleb kindlasti ja valmib mingi tulemus. Noh, mis ta võib olla? Ta võib olla kas elektrooniline tulemus või praktiline tulemus. Projekt arendab õpilastes loovust, just loovust ja ka ettevõtlikust, et midagi, millegagi ise hakkama saada. Kindlasti ta arendab 21. sajandi oskusi ja me kõik ju tegelikult teame, mis need oskused on. Et me soovime, et meie õppija oleks loov, et meie õppija oleks ettevõtlik, et ta oskaks analüüsida, asju otsida ja nii edasi ja nii edasi. Heas projektis ei ole õpetaja projekti juht, vaid ta on pigem partner. Töö toimub läbi partnerluse ning ideaalis võtab õppija nüüd ise selle vastutuse seal projektis enda peale, et ta teeb ise, planeerib ise ning ka vastutab selle eest, et tööle tuleb tulema. Nii. Nii, nüüd ma vabandasin, ma lasin selle koolikella mööda, nüüd me saame lõpuni rääkida nii, et ei see enam ei häiri. Ja mis siis on kvaliteetse projekti märksõnad? Esimene märksõna on planeerimine. Kuidas ma planeerin selle projekti nii, et ta toimuks mul õppede ajal? Kuidas ma planeeriksin seda nii, et mul ei oleks teatud perioodil tööde üle kuhjumist? Kuidas ma teen seda nii, et ma kaasan ka oma õpilased projekti planeerimisse. Teine märksõna on kaasamine. Kaasan õpilasi, kaasan kolleege,
kaasan ka laiemalt üldsust, näiteks lapsevanemaid või ka miks mitte antud kogukonna inimesi. Kvaliteetne projekt on see, mida tehakse tunni ajal. Ta on nii hästi seotud õppekavaga, et mul ei ole vaja kokku saada mingisugusel kas ringitunnis või siis peale tunde, vaid see projekt ongi üks õppetöö osa. Ning loomulikult me saame kvaliteetset projekti luua siis, kui me teame, missugused need kvaliteedinõuded on. Siin kohal on toodus see kvaliteedinõuete link sellele hindamismudelile, kuid me hakkame nagu nii seda hindamismudelit nüüd siin osade kaupa vaatama, nii et see on teile hilisemaks, kui te soovite veel täpsemalt vaadata. Ja kellel on see tore e-twinningu raamat, selline õhukene peal on kollase ja sinise värviga kaan, siis seal taga on ka siis see mudel olemas. Nii, projekte hinnatakse ja hindame ka meie Eestis lähtudes kuues kategooriast. Need on siis pedagoogiline uuenduslikkus, õppekavaga lõimimine, suhtlemine partnerkooliga, koostöö partnerkoolide vahel, tehnoloogia kasutamine ja tulemused mõju ning dokumentatsioon. Kõigil nendel kategooriatel on tähtis osa projektitöös ning neid kategooriaid hinnatakse siis punktidest 1-5 ja mõne kategooria puhul saab anda ka rohkem punkte. Ja kui me vaatame seda pedagoogilist uuenduslikkust, siis siin puhul on märksõnadeks see, et kasutatakse erinevaid meetodeid, kaasatakse õpilasi, projekt on loominguline ja no ideaalis ka algupärane, kui me soovime hästi kvaliteetse projekti. Aga loomulikult ei ole üldse siin projektis keelatud. Ei ole keelatud siin projektis see, et me võtame malli mingisugusest projekti komplektist, mis on meil e-twinningu lehel olemas. Me lihtsalt peaksime seda edasi arendama nii, et sellest tekib nagu meie oma variant. Heidame nüüd pilgu sellele hindamismudelile, kus siis 0 on see kõige madalam ja 5 suurepärane kõige parem. Ja pedagoogilise uuendusliku puhul, noh, 0 punkti saab siis projekt, kui ta ei ole üritatud kaasata ei õpetajaid ega õpilasi. No see nagu sisuliselt nagu ei olegi projekt. Aga siin kehv projekt on see, et õpetajad on välja mõeldud ülesanded ja õpilased nagu lahendavad neid, aga nad ei ole teisiti kaasatud. Kui me vaatame siia nüüd kõrgemale siia kvaliteetsema punktide poole, siis 3 punkti, üks hea projekt, on siis niimoodi planeeritud, et õpilased räägivad oma partneritega, suhtlevad nendega, neil nad töötavad individuaalselt ja oma kooli väiksemates rühmades. Nii, 4 punkti juba see väga hea projekt, on selline projekt, kus kasutatakse interaktiivset ja koostöös toimivat pedagoogikat. Ja on võimalik eristada erinevaid õppemeetodeid, nagu siin on toodud näiteks, et infokogumine, võrdlemine, probleemide lahendamine ja nii edasi. Ja suurepärasel projektil siis on lisaks sellele eelneval toodule ka selline hästi tugev seos sisu ja loomingulisuse vahel. Ja nüüd ma sooviksin teile tutvustada ühte projekti, kus minu arvates oli väga hästi välja toodud pedagoogiline uuenduslikkus. See oli projekt, mis võitis 4-11 aastaste õpilaste kategooria ja õpilaste ülesanne siin oli leida üles 2 tegelast, kes olid ära kadunud. Projektis olid ainult 2 kooli, Hispaania ja Küpros ja vaadates üldse neid projekte, mulle tundubki see, et mida vähem
koole on , et seda kvaliteetsem see projekt tuleb . et kui projektis on hästi palju partnereid , siis kipub see laiali lagunema . projektile oli iseloomulik see , et tal oli hästi selge raamistik . ülesanne , mis nagu hoidis raamis ja ei lasknud laiali valguda projekti , oligi leida need kaks tegelast , Bio ja Delfi . ning selleks , et neid tegelasi leida , said õpilased vihjeid . aga lisaks sellele vihjele tuli ka ära lahendada üks ülesanne , et saada järgmist vihjet . no pedagoogilisest seisukohast vaadates olid ülesanded nagu väga hästi selles mõttes koostatud , et nad algasid lihtsamatest , väiksemates ja läksid kogu aeg oma sisult keerulisemateks . ma lihtsalt loen teile nüüd ette , et mis need ülesande tüübid siis olid . et algas lihtsast sõnaotsingust , siis nad joonistasid oma logo , siis nad joonistasid lipu , nüüd läks edasi juba kollaažide loomise peale , siis hakkasid omavahel oma riikide tantse õpetama , rahvalaule õpetama , siis toimus ühiskirjutamine , tegid lauamängu ja nii edasi ja nii edasi ja lõpuks jõudsid nii kaugele , et nad hakkasid rääkima ka ja võrdlema oma maade toite , tegid ühise kokaraamatu , tegid videoid ning siis tegid ka oma koolis nende retseptide põhjal heategevusliku küpsetiste müügi . et kogu aeg oli õpilastel tegevust . Hästi oli välja toodud koostöö , sest õpilased töötasid mitte oma koolirühmadega , vaid koostöös ka teiste rühmadega , teiste riikide õpilastega . ning oli ka kaasatud siia erivajadustega õpilasi , näiteks oli ülesandeid , kus nad õppisid viipekeelt ja suhtlesid selle abil . projektil oli noh , hästi selge ja konkreetne lõpptoodang , et valmisidki igasugused praktilised asjad . ning põnevust lisas see , et nad , miks nad seda kahte tegelast otsisid , nad otsisid sellepärast , et need olid röövitud ja need tuli ära päästa . ja läbi kõikide nende tegevuste oli väga selgelt näha , kuidas see õpilasi kaasa haaras , just see müsteerium , et kuidas ma leiaksin üles selle kena , need kenad tegelased ja mida ma peaksin selleks tegema . selle projekti juures ma tooks välja ka veel ühe iseloomuliku joone , mis oli paljudel teistel projektidel . et selle projektil oli loodud projekti lõpus projekti tutvustav nõndanimetatud videotreiler . ja seda läbi vaadates oli kohe selge , et mis seal projektis toimis . et hästi selline põhjalik projekt . kas teil on küsimusi selle projekti kohta ? nii paistab , ei ole , ma lähen siis edasi , kui on küsimusi , siis ütelge siia vahele , eks . nii , teine väga tähtis aspekt on õppekava lõimimine , kus ma ütleksin , et on päris lihtne ju välja mõelda , mida ma millega lõimin , aga tihti jääb puudu sellest , et ma ei ole eesmärgistanud oma lõimimist , et ma ei ole kirja pannud , miks ma lõimin näiteks siin projektis ajalugu ja inglise keelt , mis on minu eesmärk , mida ma soovin saavutada läbi selle projekti . ning siin tuleb kasuks projektitöö selge kirjeldus . kui see on hästi välja toodud , siis on ka see lõiming seal suhteliselt ilmne .
nii , vaatame nüüd jälle seda hindamismaatriksit , et kui ei ole lõimitud õppekavaga üldse , vaid on lihtsalt projekt tehtud selliseks , noh , võib-olla huvitegevuseks , siis kahjuks siit punkte ei saa . Ja nagu te märkate siit ka , et kui ei ole seatud eesmärke pädevuste arendamiseks , siis ei saa ka üle ühe punkti siin anda . aga mis on siis hea või väga hea projekt , kus on tõesti nähtav see lõiming ja see lõiming ei ole mitte ainult kirjelduses kirjas , vaid ta on nähtav ja lahti seletatud läbi projekti töö selle käigu . see projekt peaks põhinema projektõppe meetodil , mis siis tähendab seda , et õpilased lahendavad mingisugust ülesannet ning arendavad läbi selle enda oskusi . ja veel on väga hea , kui nad , see on lõimitud erinevate õppeainete kaudu . ja suurepärase projekti saab selle , kui juba planeerimisel me selgelt kirjeldame ja järgime oma pedagoogilisi eesmärke , et mis on siis need pedagoogilised eesmärgid , mida projekti juures me sooviksime saavutada . nii , näide nüüd siis selle kategooria kohta on Young Scientists . see on siis projekt , kus oli ka Eesti partnerlus sees ja sai Marie Curie auhinna , see on Poola poolt välja antav eriauhind . ning selles projektis oli , no tegelikult oli väga imetlusväärne oli jälgida seda , et oli 42 partnerit ja kuidas need 42 kooli olid tööle pandud . tegemist oli loodusteadustega ning mida nad siis tegid ? Nad tegid koostöös erinevaid katseid ja nad mõtlesid need katsed välja . Nad planeerisid nad , seejärel nad viisid nad läbi , filmisid need katsed ning seejärel siis oli ka otseülekandeid , aga oli ka videolt vaadatavaid , kus siis teised partnerid said vaadata nende katsete käiku ning neid siis ise järele proovida . teemaks olid ainult kaks niisugust teemat nagu vesi ja õhk ja loomulikult ka keskkonnahoid sealjuures . ning teema ja lisaks või siis tehti veel loodushoiu kohta postereid . nii , siin on nüüd mul üks kirjaviga , et need olid ikkagi loodusteaduste tunnid , kus tunnid läbi viidi ja oli väga hea vaadata just nendest videotest ja nendest jäädvustatud videoülekannetest , kuidas see lõiming siis õppeainega toimis . ta toimis tõesti seal õppetunni ajal , oli kokku lepitud videoülekannete ajal niimoodi , et oli üks kool , kes siis juhtis katset , kes näitas seda ette . partneritele oli eelnevalt teada antud , milliseid vahendeid selle katse jaoks on vaja ning kui nad siis selle ühe kooli demonstratsiooni ära vaatasid , siis teised tegid sedasama katset järgi . et ja eesmärgid olid siin tõesti väga selgelt sõnastatud iga selle katsetunni juures , mida nad soovivad siis saavutada siin läbi ainealaste teadmiste . muidugi , kui on 42 partnerit , siis selge on see , et kõik ei saa korraga sellises nagu video teel tehtavas töös osaleda , aga nad olid ilusti grupeeritud , nii et kõik said mingisugusel hetkel osaleda ning loodusteaduste populariseerimiseks oli see Young Scientist tõeliselt hea projekt . ja projekti tulemine siis valmiski siis komplekt neid videosid , mida siis saab ka järgnevatel aastatel oma õpilastega näiteks loodusteaduste tunnis kasutada .
nii , kas selle projekti kohta on küsimusi ? nii , Ingrid tahab midagi küsida või ? trükib . ahaa , et kas oli ka mitteaktiivseid partnereid ? Oli , oli mõni üksik . Sest et nagu ma ütlen , et seal ei saanudki kõik kogu aeg aktiivselt tegutseda . Seal koostöö alt ma arvan , et nad natukene kaotasid punkte . aga samas oli näha , et iga partner oli midagi teinud . et see lõimingu alt jah , nad said siin head punktid , ka pedagoogiline eesmärk oli neil väga hea , aga koostöös siis jah , see mõjub natukene kvaliteedile . sellepärast ma alguses ütlesin ka seda , et kergem on teha väheste partneritega kvaliteetset projekti . et kui on palju partnereid , siis see hoomata seda , kuidas see 42 kooli kõik sünkroonselt koostöös teeksid , on üpris-üpris keeruline . nii , aga lähme siis edasi . järgmine kategooria on nüüd see suhtlemine ja infovahetus partnerkooliga , et see ei ole mitte veel see koostöö tegemine , vaid just see , kuidas ma oma partneriga suhtlen . ja tähtsad märksõnad siin on twin space ja selle twin space'i võimaluste ärakasutamine suhtlemises . siis kuidas me omavahel suhtleme koos , kuidas me jagame infot ja kuidas valmib meil lõpptulemus , et see on nagu selle kategooria juures hästi tähtis . nii , ja nüüd on siis , kui me vaatame jälle siit äärest äärde , et kui me ei leia infot suhtlemise kohta , siis selle eest punkte anda ei saa . isegi kui tundub , et vist suheldi jah , aga kui on näha , et näiteks Twin Space ei ole kaasatud ühtegi õpilast ja õpetajad töötavad seal individuaalselt . ja ka selline kasin suhtlemine on see , kui me kasutame piiratud võimalustega suhtlemist , no näiteks suhtleme ainult emaili teel . ja toimub mingisugune tegevus , õpetajad panevad need tööd ülesse , aga tegelikult nende töödega rohkemat midagi ei tehta , ei kommenteerita , ei analüüsita ja selge lõpptoode on puudu . nii , ja nüüd hea projekti poole vaatama , see on see , kus nad on jaganud oma töid , õpilased , ja nad on jaganud neid niimoodi , et nad on kommenteerinud , aidanud parendada neid töid . ja need partnerkoolid töötavad nagu sünkroonis ning sellega seoses siis on õpilastel ka huvi neid töid vaadata . ma tulen korraks tagasi lihtsalt vahemärkusena selle esimese projekti juurde , kus oli nende kahe tegelase otsimine , et seal selles projektis selle sünkroonsuse tagas just see projekti raamistik . et kui sa ei olnud oma tööd ära teinud , mis oli sul selles etapis ette nähtud , siis sa järgmist vihjet ei saanud ja sa ei saanud tegelast edasi otsida . seega oli kõikidel huvi töötada niimoodi , et me saaksime selle vihje kätte koostöös ja saaksime edasi tegutseda . nii , no väga hea projekti puhul siin sellel infovahetus ei ole mitte selline lihtsalt infovahetuse noh , selline idee , vaid ka on rohkemad eesmärgid , midagi võrreldakse , laiendatakse silmaringi ja nii edasi . ja ka sellel suhtlusel on ka hästi selgelt näha eesmärk . kasutatakse , eks ju , foorumit , kasutatakse ka näiteks erinevaid suhtlusvahendeid . et ja kindlasti see twin space peab olema selline , kus sa vaatad peale ja sa saad aru , mis siin toimub , kuidas on tööd tehtud , kuidas on neid töid jagatud . ja
ja kuidas siis see lõpptulemus siia tekkinud on. Ja noh, suurepärase hinde saab see, kus see suhtlemine on andnud võimaluse koostööks, nii et valmivad ühised tööd, on sarnased teemad ja koostöös on valminud lõpptoode. Nii, ma näen, et siin on tulnud üks küsimus, et kui on tegemist laste ja lastega ja mis siis, kuidas siis see suhtlemise hindamine toimub. Ja laste ja lastele me tõesti Twinspace'i kasutajat ei tee ja me vaatame neid projekte alati lähtuvalt ka laste vanusest. Nii et kui õpetaja on loonud võimaluse nendel laste ja lastele omavahel suhelda, et näiteks kas või väikese sellise video ülekande teel, et nad näevad üksteist partnerit ja võibolla tervitavad seda, et see juba näitab ka seda suhtlust. Et me ei saa siin tõesti seda Twin Space'i laste ja laste puhul nii nõudlikuks teha. Aga samas me näeme, kuidas õpetajad on seda organiseerinud, seda omavahelist suhtlust. Nii ja nüüd, et lisaks igaks juhuks ma ütlen veel, täpsustan seda, et kui laste ja lapsi ei ole Twin Spaces, siis ei tähenda seda, et ma saan kohe null punkti. Kui see suhtlemine ja see infovahetus on teistmoodi kajastatud, siis on võimalik seal ikka rohkem punkte saada. Nii ja nüüd siis näiteks siin Mirror Mirror esikoht 16-19 aastaste seas ja nagu te näete just need projektid, mis on saanud need esikohad, mitte need kõrvalauhinnad, need ongi sellise vähese osalejate hulgaga. Et siin oli jälle kolm riiki, Prantsusmaa, Poola ja Itaalia ning nad püstitasid endale üpris selge eesmärgi ja uurimisküsimuse, et miks noored inimesed ei ole rahul enda välimusega. Miks nad on kriitilised nii enda suhtes kui ka üksteise suhtes? Miks diskrimineeritakse noori inimesi nende välimuse pärast? Ja eesmärgiks oli siis seda probleemi teadustada ning minna sügavuti. Et nagu siin näha, siin vanusest sõltuvalt oli siin võimalik minna sügavuti, oli võimalik läbi viia uuring, teha analüüsi ja siis tulemusena sellise projekti tulemusena valmisid neil partneritega ühisluuletused sellel teemal. Õpilastele oli antud hästi palju võimalusi vahetuks suhtlemiseks. Ja nagu see pilt siin kõrval siis kirjeldabki, siin on näha, et nad on tunnis, neil on videoülekanne, nad näevad oma partnereid, nad räägivad partneritega, arutlevad partneritega. Et suhtlemine oli siin väga hästi kombineeritud, et videokonverents plus foorumis arutelu samal ajal. Et ei olnud mitte niimoodi, et me ainult kuulame ja räägime seal üksteisega, vaid kõigil oli samal ajal võimalik foorumis kommenteerida, püstitada küsimusi. Et siin see suhtlemine ja infovahetus tuligi väga hästi välja. No muidugi see projekt iseenesest on ka paljudes teistes aspektides väga hea projekt. Ka siin oli projekti treiler, mis haaras kohe tähelepanu ning Twinspace oli tõeliselt selliselt noh, lausa eeskujulikult vormistatud. Mida tähendab Twinspace'i selline eeskujulik vormistus? No see tähendabki seda, et ma vaatan peale, ma saan aru, kus miski asetseb. Ma ei pea alla laadima mingisuguseid tohutuid faile või mul on seal pandud nii palju materjali üles erinevate vahenditega, mille lahti kerimine võtab palju ressurssi ja aega. Et seda tuleb siin päris niimoodi loogiliselt mõelda, et kuidas see projekt ka väljas poole paistab.
nii , ja nüüd siis järgmine kategooria , see on koostöö partnerkoolide vahel , kus siis märksõnaks on see , et tehakse koostööd ja koostööd tehakse mitte oma koolirühmaga , vaid on nõndanimetatud üle partnerite riikide rühmad , et ühes rühmas töötavad õpilased kõikidest partnerriikidest . Midagi valmistatakse koostööst , on ühised tööd ning neid ühiseid töid on siis ka veel jagatud ka teiste rühmadega . nii , ja vaadates siis seda hindamist poolne osa on siis nõrk projekt on see , kas puudub selline koostöö või siis on üritatud teha , aga see on ebaõnnestunud . ja väga hea projekt on see , kus on , tekivadki need ühiselt loodud tööd ning on kasutatud just sellist koostöövahendit , mis on , sobib selliseks ühistegevuseks . näiteks mingisugust ühiskirjutamise vahendit või mingisugust veebipõhist vahendit , kus on võimalik koostöös midagi teha , näiteks esitlusi saab Preziga teha niimoodi , et hoolimata asukohast saab virtuaalselt seda esitlust korraga teha . no ja neid , no näiteks ideekaarte saab Mindomos niimoodi koostöös teha , et neid vahendid on küll ja küll . nii , ja suurepärane projekt , no seal peab siis olema mingisugune ekstra rosin , kus on tõesti originaalne lähenemine sellele teemale . ja näide , väga huvitav projekt Esimesest maailmasõjast , mis sai siis eripreemia ajaloo ja mälestamise auhinna , kus osalesid neli riiki , need olid siis Saksamaa , Prantsusmaa , Poola ja Tšehhi . ja õpilaste ülesanne oli kõigepealt töötada algmaterjaliga , et nad töötasid ajalooliste materjalidega , lugesid raamatuid , kasutasid ka arhiivimaterjali , uurisid tekste ja pilte ja pärast seda , kui neil oli see uuringu osa tehtud , et neil oli piisavalt taustainformatsiooni , seejärel siis toimus see rühmadesse koostöö . ja mida nad siis tegid , see oli minu jaoks ääretult huvitav lähenemine , teades ajaloolist tausta ning olles ka uurinud neid arhiivimaterjale , valmis neil koostöös kirjavahetus sõduri ja tema perekonna vahel . et kuidas sõdur kirjutas kirja koju , kuidas sellele vastas ema , kuidas sellele vastas abikaasa , kuidas suurem laps ja see kirjavahetus oli mitte niimoodi ühe kirja kaupa , et üks kirjutab ja teine vastab , vaid see oli nagu selline nagu järjejutt , kus siis sõdur kirjutas seda , mida ta seal Esimeses maailmasõjas tundis , ka oli noh , selliseid ilmselgeid vihjeid , et ma tahaks sulle küll rohkem kirjutada , aga ma ei saa , sellepärast et tsensuur ei luba , et ma ei saa paljastada seda täpset asukohta . Need olid väga emotsionaalsed tööd . ja väga selliselt kavalalt organiseeritud , et see töö ajaloo allikatega , see , mis tegelikult ju kõikidele õpilastele huvi ei paku , oli siin hästi lõimitud selle praktilise tegevusega . kas on selle projekti kohta küsimusi ? Nii . ja need jah , nad minu arvates ta nagu raamatuna nad ei vormistanud , aga neil oli seal Twin Spaces eraldi kategooria , see kirjavahetus rühmade kaupa , mis tuli nagu need kirjad tulid nagu kõik nagu üksteise all , et oli näha , kuidas see kirjavahetus oli seal toimunud . et selline vahva idee .
ja siin pildi pealt on siis näha ka , et need tenased , need on siin need rahvusvahelised rühmad eesnimedega toodud , siis on neil kokku lepitud , eks ju , kohtumised ja välja pakutud siis ka koostöövahendeid , mida nad siis saaksid koostöös teha . Lähme järgmise kategooria juurde , tehnoloogia kasutamine . See tehnoloogia kasutamine , mis on ju eTwinningu projektile kõige iseloomulikum , sest me peame kasutama tehnoloogiat , et omavahel suhelda . Ja märksõnadeks on see , et oleks kasutatud erinevaid vahendeid , aga siin on ka natukene raske , et aga neid ei tohi olla liiga palju ja peab olema parajalt tasakaalus . peaks olema kasutatud multimeedia vahendeid ning neid vahendeid , mida kasutatakse , kasutatakse loominguliselt , siis TwinSpace'i kasutamine ning väga tähtis on siin ka e-turvalisus ja autoriõigused . et autoriõiguste nõuetega on nüüd siin kohe hästi karmiks mindud ja jälgitakse seda , et autoriõiguste vastu ei eksita . hindamistabel siis ütleb , et näiteks üks punkt , et TwinSpace'i vahendeid on kasutatud väga vähe või neid teisi vahendeid on kasutatud vähe , et on näha , et see töö toimub nagu ühepoolselt , et on üks projekti looja , kes on ilmselt väga entusiastlik õpetaja ja see õpetaja postitab kõiki neid postitusi , teised ei panegi asju üles , vaid noh , lähevad ainult tema kaudu . ja kui on nüüd eiratud autoriõiguste nõudeid või e-turvalisuse nõudeid , siis tõesti siit rohkem punkte ei saa anda . ja kus kohas siis nende autoriõigustega vastuollu minnakse ? Kõige tavalisem koht , kus minnakse vastuollu autoriõigustega , on need esitlused , mida noh , tavaliselt projekti alguses tehakse , et tutvustan oma riiki , tutvustan ennast , tutvustan oma kodulinna , kus siis ei ole pööratud tähelepanu sellele , et need fotod on võetud siis lihtsalt Google'ist ilma viitamata või ilma märku andmata , et noh , näiteks , et see on selle esitluse looja autori foto , kuigi noh , väga palju on seal tõesti kohe näha , et on need Google'i fotod sealt otsitud ainult välja . Siis rahuldav on siis , kui me läheme selliste väga algeliste vahendite peale nagu Word ja PowerPoint näiteks ja mida on veel eriliselt ebamugav TwinSpace'ist alla laadida ja töid vaadata ning ilmselt neid töid siis väga palju ei vaadatagi , sest nende allalaadimine võtab aega . Ja läheme nüüd siis selle väga hea juurde . Siin on siis see efektiivne suhtlusvahendite kasutamine , kusjuures tõesti kõik õpilased osalevad seal ning tähtis on ka see , et kui õpetaja valib vahendi , siis ta peaks vaatama seda sellise pilguga või kui see vahendi valik tuleb ka õpilase poolt , peaks vaatama niimoodi , et see tasuta vahend sisaldaks häirivaid reklaame . et kui seal on niisugune lobi , siis peaks selle vahendi välja vahetama . nii . ja nagu te näete , neli punkti on siis , kui on autoriõiguste põhimõtete veatu järgimine ja ka e-turvalisuse veatu järgimine . ning viis punkti saab siin sellisel juhul , kui no neid vahendeid on kasutatud eriliselt nutikalt . et väga hästi integreeritult . no vaatame siit näidist ka . et see projekt sai teise koha 12 kuni 14 aastaste kategoorias . ja need õpilased koostasid reaalset ajakapslit , mida siis saaks 100 aasta pärast kooliaiast välja kaevata . nii et kuigi see töö käis neil virtuaalselt , see arutlemine ,
siis see praktiline osa oli käsitsi valminud asi. Osales 16 kooli ja nende ülesanne siis oligi see, et välja valida, missugused asjad nad tahaksid jäädvustada oma tuleviku järglaste jaoks, panna see kapsel reaalselt kokku, pakkida ära, matta kooli aeda ning kõige viimane ülesanne oli veel sinna kapsli kohale panna kasvama üks puu, nii et see kapsel oleks selgelt märgistatud. Mis siin nüüd nende vahendite, digivahendite puhul silma hakkas? Hakkaski see silma, et need vahendid olid, sobisid hästi nende tööde eesmärgile. Ajurünnak ja ka hääletamine oli siis sellest Tricideris tehtud. Uuringuks oli kasutatud SurveyMonkeyt. E-raamat oli üles pandud Kalameo abil. Planeerimine tehti Padletis. Ja neid vahendid ei olnud liiga palju, aga neid oli piisavalt ja nende oli läbi mõeldud, kuidas see vahendi potentsiaal kõige paremini välja tuleks. Selle e-raamatu puhul meeldis mulle eriti see, et ta oli nii autentne. Seal oli trükitud teksti, aga seal oli joonistusi. Seal oli ka käsitsi kirjutatud teksti, et kui seda raamatut lehitsedes, tuli kohe see tunne peale, et nüüd ongi järglastele jaetud siis selline info ning see välja printitud raamat, kus oli ka need käsitsi kirjutatud leheküljed, see sai pandud sinna ajakapsli sisse. Ja lisaks siis ka need multimeedia elementid. Nii, kas on küsimusi selle projekti kohta? Nii, ootame hetke, tuleb mõni küsimus. Nende projektide uurimine on hästi põnev tegevus, et võtab ikka kaua aega küll, kui hakkad uurima ja vaatad, et sügamale ikka leidis sealt. Kas väikeste autoriõiguste rikkumise osas pigistatakse silm kinni ka? Eks see oleneb hindajast? Oleneb hindajast ju, et kuidas ta seda on vaadanud ja nii siin kui seal on näha, et on autoriõiguste vastu nagu eksitud. Et võib ka juhtuda, et ta nagu selles kategoorias ei saanud palju punkte nagu siin autoriõiguste seisukohast, aga ta punkt ehk tõsteti just nende vahendite kasutamise eest. Nii et ja kui ma veel päris ausalt ütlen, siis kõik hindajad ju ei leia neid autoriõiguse rikkumisi üles ka. Nii et mina üldiselt ei pigista silma kinni sellepärast, et mulle ei meeldi see, kui ei juhita nii tähtsale asjale tähelepanu. Nii. Aga lähme edasi. Aeg läheb nii kiiresti. Aha, ja selles kategoorias ma tegelikult tahtsin näidata veel ühte projekti, mis oli 12-14 aastaste projektis osalejate võitja, et kas see loss on, kas siin lossis on kummitusi, kus siis osales 7 kooli just nendes riikides, kus need lossid on, Prantsusmaa ja nii edasi. Ja mida nad tegid? Nad uurisid ajaloolisi losse ja koostasid ülesandeid. Aga vahendite seisukohast võiks lihtsalt esile tuua seda, et kõik need vahendid, mida olid õpilastele soovitatud, kõik need asjad olid välja toodud väga selgelt loogiliselt üles ehitatud Twinspace'i leheküljel. Et siin on näide, et siin on toodud välja tööriistad graafika redigeerimiseks. Eraldi oli tööriistad esitluse tegemised, tööriistad video tegemiseks. Nii et sealt sai nagu osale ja hästi seda valida.
ning lisaks veel plussiks tooksin ma välja selle, et Twinspace oli väga loogilise ülesehitumisega ja siin ei olnud faile, mida ma oleks pidanud alla laadima ja vaatama, vaid nad kõik olid niimoodi sisse kirjutatud, kirjeldatud, lisatud, et teda oli väga hea vaadata. Nii, aga läheme nüüd siis veel järgmise kategooria juurde, mis on siis viimane kategooria projektitöös, kus siis hinnatakse tulemusi, mõju ja dokumentatsiooni. Märksõnadeks ongi see, et mis siis valmis, kas ta valmis, kuidas ta valmis, kas ta oli kvaliteetne. Kas on projekti kohta ka dokumentatsiooni? Kas ma näen seda, kuidas projekti planeeriti? Kas ma näen ka seda, et õpetajatel oli mingi vahe koosolek, kus asja arutati? Kas mingisugune kuva tõmmis mingist dokumentist või kuva tõmmis näiteks Skype'i koosolekust? See aitab nagu seda hinnata. Kas projekti lõpus toimus ka selle tulemuse hindamine ja refleksioon? Kas tihti peale on selle refleksiooni puhul see, et õpilastele tehakse refleksioon, aga õpetajad unustatakse ära? Õpetajad ei reflekteeri. Ja see järel, et milline oli siis mõju õpilastele, õpetajatele ja kogukonnale? Et ka see tuleb projekti lõpus ära hinnata. Nii, ja selle kirjelduse puhul siis, no kui tulemid pole, siis eks ju ei saame seda siin hinnata ka. Või mõnikord võib juhtuda ka seda, et me vaatame, et on midagi tehtud, aga see pole nagu õpilase poolt loodud asi ja õpilast ei ole väga palju siin kaasatud. Ja väga hea on siin, kus see projekti tulemused on esitetud erinevate vahenditega. Ja siin väga hea puhul, et kõik ei ole suurepärase kvaliteediga, osad on midagi on suurepärase kvaliteediga. Ning dokumentatsioon projekti kohta on olemas. Noh, selles mõttes dokumentatsioon, et tega me ei vaja sellist täielikku aruannet, et nii mida me sellel koosolekul arutasime täpselt ja mis otsusele jõudsime, mis me siis tegime, vaid et on näha, et on toimunud protsess ning seda on jäädvustatud. Nii. Ja siin on ka aeg see näha, et ka nii õpilase kui õpetaja refleksioon peab olema. Ja loomulikult suurepärane see, mis on ikka suurepärase kvaliteediga asi, kus me saame teada kogu informatsiooni, mis meil on. Ja vaadake, siin on ka see lause, et esitletud materjal on kooskõlas dokumentatsiooniga. Et seda vaadatakse ka, et võib-olla dokumente planeerimine näitab ühte, aga tegelikult tehti hoopis teist või kolmandat. Et sellele võiks ka pilgu peale heita. Nii, kooli kell läks tunnist välja ja lähme siis selle viimase projekti juhte, mida ma tahtsin teile näidata. Et selle projekti pealkiri oli Aims, mis sai Briti nõukogu auhinna inglise keele alal ja see, et ta sai inglise keele auhinna, on eriti põnev, sest projekt oli tegelikult matemaatika kohta. Et siin oli siis Alternatives for Innovative Math Study, et kuidas uuenduslikult matemaatikat õppida. Ja osales siis siin 22 partnerit ja muidugi selle projekti üks tugevus oli Comeniuse ja Edwiningu kombineerimine siin. Selle projekti lõpptulemusena oli väga konkreetne asi. Valmis metoodiline käsiraamat selle kohta, kuidas õpetada matemaatikat teistmoodi, lähtudes erinevatest õppijatest, et kes õpib visuaalselt, kes auditiivselt ja nii edasi. Et see nagu valmis siin. Ja esile tahaksin siin tuua õpetajate tagasi sidet, mis oli koostatud lähtuvalt kvaliteedi nõuetest. Et oligi siis
küsitud nende käest, et kuidas kas õpetaja on rahul sellega, kuidas ta seda ainetundi lõimis, kas õpetaja on rahul selle protsessiga, kas õpetaja on rahul koos tööga ja nii edasi. Ning eraldi oli siis õpilaste tagasiside. Ning sellel projektis tooks ka esile selle selgelt eesmärgistatud projektiplaani. Ja siin on üks väike kuva tõmmis sellest, et kuidas nad põhjendasid, miks nad seda projekti teevad, kuidas nad põhjendasid seda, et kuidas nad seda teevad ja mis tulemusteni nad sooviksid jõuda. Nii, aga mina olen jõudnud projektid teile üle rääkida, et nõuded ka, et võib-olla on teil nüüd küsimusi. Ma näen, et keegi trükib, et mingid küsimused hakkavad nüüd olema, väga tore. Ja see käsiraamat oli täitsa seal projekti juures internetis olemas. Nii et seda tasub piiluma minna, Elena. Eesti õpetajate plussid ja miinused. Mulle tundub, et Eesti õpetaja kõigepealt on hästi tehnoloogias tugev ja see on tema suur pluss. Samas on tehnoloogia puhul Eesti õpetajatel ka üks miinus. Kipume üle pakkuma. Et kui me ikka kasutame projekti käigus võib-olla 20 erinevat vahendit, siis see ei ole selline tugevus. Siis Eesti õpetaja on hea eestvedaja, hea planeerija, aga tihti peale unustab nagu selle projekti lõpu ära, et tuleb ka reflekteerida ja tuleb ka kokkuvõtteid teha. Ja siis ma ütlen veel ühe miinuse Eesti õpetaja puhul, mis on eestlasele omane. Me ei oska ennast kiita. Me kirjutame niimoodi lühidalt, jah, projekt, me tegime seda, teeme seda, teeme seda, aga sellist tõesti uhket kirjeldust ja uhkust tundvat sellist emotsiooni sellest kirjeldusest nagu välja ei tule. Et me peaksime oskama nagu rohkem välja tooma, põhjendama, selgitama, et miks need tegevused meie projektis olid ja kui hästi nad meid seal välja tulid. Nii, veel küsimusi. Ei ole. Nii, no tundub, et hetkel siis ei ole. Kuidas siis on, Ingrid, kas hakkame lõpetama? Ilma nõues ilus, jah? Et suur tänu teile, et te selle jutu ära kuulasite ja ma loodan, et teil on sellest ka edaspidi kasu. Uurige kindlasti neid rahvusvahelise projekte. Need olid hästi mõnusad ja nad olid nendes kõigil oli oma eripära sees. Nad olid kõik sellised oma kiiksuga ja lähenemisega.